Good evening. Itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Imkong Nongla. Pohela headlines. President Droupadi Murmu pra civil servants logoti manu khan laga khushi aru ichha aru inclusive unnoti laga bhabana di kam kuribole onurodh kurise. World Malaria Din tu Nagaland pura di manaise. Commissioner Secretary Y.K. Kheto Sema pra koise, Nagaland pra malaria cases tu 2009 te 8489 thakia pra sal 2022 te khali panchta di namai dise aru Parliamentary Research and Training Institute for Democracies, Lok Sabha Secretariat pra 2 din rakhia orientation program tu legislators karone jorkar kuri ase. Itia pura khobor. Indian Civil Account Service laga officers khan 2018 pra 2021 khan pra President Droupadi Murmu logoti Rashtrapati Bhavan te aji log kurise. Officers khan logoti kotha kuri President pra koise, desh laga financial administration te tai khan pra dangor kam tu kuribole ase. Tai pra koise, naujawan civil servants khan hisab tai khan pra public governance te sobse bhal hobole aru constitution te values likhi thakia khan thik mani rakhibole mehenet kuribole umid dise. President pra koise, tai khan kuntu organization nohole department te pothaile bi nijor kam laga matlab tu jani thakibo lage. Tai khan logoti manu khan laga ichha aru desh laga inclusive unnoti laga bhabana te kam kuribole tai pra onurodh kurise. President pra koise, Indian Civil Account Service pra accounting kam aru accounting reports khan tu sorkar te financial accountability dibole karone ekta hatiyar banai dise aru public administration te khula aru sapha tu ani dibole ase. Nagaland pra World Malaria Din tu aji rakhise. State Vector Borne Disease Control Program pra World Malaria Din tu "Time to Deliver Zero Malaria, Invest, Innovate, Implement" laga theme te Kohima te jorka kurise. Occasion te kotha kuri Principal Director, Department of Health and Family Welfare, Dr. Vivitonio M Satse pra koise, World Malaria Din tu hodai sal April 25th tarik rakhi kena malaria rukhabole dunia laga kam tu paichan kuri di ase. Tar pra koise ki state te National Centre for Vector Borne Disease Control tu aste aste barhai jai kena Nagaland tu malaria pra azad kuri dibole ase. Tar pra koise ki malaria laga bimar aru etu pra moria tu bishi komti hoi jaise aru sal 2016 te 75 jon moria pasate sal 2017 te malaria pra kunu moria nai. Tar pra janai dise olop sal somoi te tinta districts khan Mokokchung, Longleng aru Zunheboto te kunu malaria positive cases khobor na kuri kena malaria control program te kamyab kuri dise. Sal 2030 tak te malaria tu kamyab kuri hatai dibole te Principal Director pra koise, department pra itia tak thakia approach aru innovations khan, highly sensitive rapid diagnostic testing kits, long lasting insecticidal bed nets, advanced anti-malaria drugs aru advanced data management systems khan chulaise. Satse pra health workers logoti tai khan laga kamyab te mon khushi janaise aru sob frontline workers te ASHAs khan milai kena mudot dibole onurodh kurise. Occasion te tinta sobse bhal perform kura accredited social health activist ASHA khan Kohima district niche te felicitate kuri dise. Tai khan tu ase Chichan Peni Lere, Temsejongla AG aru Kenipronio Rosoma pra thakise. Eki somoi te World Malaria Din tu Nagaland pura te alag alag districts te rakhise. Commissioner Secretary Health and Family Welfare Y.K. Kheto Sema pra koise, Nagaland pra malaria cases tu sal 2009 te 8489 thakia pra sal 2022 te khali panchta te namai dise. Tar pra koise ki state pra World Malaria Din rakhia somoi te gaon, samaj aru toka poisa te malaria pra bishi dangor dukh ulai dia laga janoni barhai dibole dorkar ase. Commissioner Secretary pra koise, etu goal kamyab kuri dibo nimite political mudot aru line departments aru institutions, public, NGOs aru faith based organizations pra mil milap dibole lage. K Kheto pra Malaria Din laga state level observation Kohima te aji kotha kuri thakise. Tar pra janai dise malaria laga notun kisam jontu pra South East Asia te malaria drugs resist kuri ase. Etu pra Myanmar laga Indian simona laga 25 kilometer bhitor te punchise bili khobor thaki ase. Etu karone tai pra malaria tu paria tak joldi se joldi hatai dibole zaruri janaise. K Kheto pra koise, notun malaria khilaf larai nimite notun dawai karone experts aru research and scientists khan laga kam tu bishi dorkar ase. Center pra 2030 tak te malaria hatai dibole target te Commissioner Secretary pra koise, Nagaland pra awareness campaign, cleanliness drive aru vector control godam te sob manu khan shamil kuri dibole dorkar janaise. 2 din rakhia orientation program tu legislators karne Parliamentary Research and Training Institute for Democracies, PRIDA, Lok Sabha Secretariat Kohima te aji suru kurise. Program khulai di kena Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer para koise, lawmakers hisabe legislators para somoi bodli kuri thakia nishina nijor jani rakhibole aru nijor kam aru zimidar khan thik kuribole nijor hikibole lage. Legislators khan tu public aru sorkar majo te jurai dia khan ase bili koi. Tai para koise, manu khan laga dukh te solution bisaribole aru manu khan laga umid aru icha khan pura kuri dibole tu tai khan laga asul kam ase. Longkumer para koise, ekta bhal legislator hobole karone Constitution of India, procedure laga rules aru house te business conduct kuribole aru house laga practices aru conventions khan jani kena bujibo lage. Tai para koise ki National e-Vidhan Application, NeVA program implement kuria te desh te sobse age State Assembly hoi jai kena Nagaland para khisa tu banai dise aru sorkar officials laga modot para state te ahi thakia somoi te pura paperless hobole age barhai ase. Information technology laga advancement logote age barhai jabo karne Nagaland Legislative Assembly para National e-Vidhan Application yani NeVA tu budget session somoi te March 2022 te lagu kuri dise. Apni khan Akashvani Kohima para dia khobor huni ase. Apni khan para etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima para huni bole paribo. Ekta special series te Prime Minister laga Mann Ki Baat para kamyab hua kotha khan ulai kena apni khan nimite All India Radio para ani di ase. All India Radio para Mann Ki Baat program tai laga 100 episode tu etu sal April te pura kuria nam para Prime Minister para etu program te kotha kuri kena thakia kunba chuni kena ani ase. Aji etu special program laga 82nd episode te utu kotha hunibo ahibi, juntu te ami khan Prime Minister para dangor tribal leader Bhagwan Birsa Munda laga kotha kuri kena thakishe. Bhagwan Birsa Munda Jharkhand laga dangor mani kena thakia hero ekta ase. Tai para British oppression aru Adivasi manu khan laga rights opor te awaz uthai kena thakishe. Tai jiwan to equality aru justice thakia society ekta banabo nimite devoted hoi kena thakishe. India sorkar para tai laga birth anniversary 15 November to Janjatiya Gaurav Divas eneka declare kurishe. Aru etu Mann Ki Baat program broadcast 24th October 2021 te thakishe, jitia Prime Minister para tai ke dukhiya manu khan laga ekta true Messiah ase eneka matishe. Tai koishe ki freedom movement te tai laga contribution aru social harmony nimite tai laga dangor kam kura tu desh manu khan ke inspire kuri kena thakibo. भगवान बिरसा मुंडा को धरती आबा भी कहा जाता है। क्या आप जानते हैं कि इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ है धरती पिता। भगवान बिरसा मुंडा ने जिस तरह अपनी संस्कृति, अपने जंगल, अपनी जमीन की रक्षा के लिए संघर्ष किया, वो धरती आबा ही कर सकते थे। उन्होंने हमें अपनी संस्कृति और जड़ों के प्रति गर्व करना सिखाया। विदेशी हुकूमत ने उन्हें कितनी धमकियां दी, कितना दबाव बनाया, लेकिन उन्होंने आदिवासी संस्कृति को नहीं छोड़ा। प्रकृति और पर्यावरण से अगर हमें प्रेम करना सीखना है, तो उसके लिए भी धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा हमारी बहुत बड़ी प्रेरणा है। Special Mann Ki Baat series tu hodai phujor aru sam laga khobor te hunibole pabo. State awardees khan handicraft category karne ekta felicitation program tu Directorate of Industries aru Commerce Kohima te aji rakhise. Sob milai kena 30 manu khan logote arts laga alag alag categories te award kuri dise. Occasion te special guest hisabe kotha kuri Commissioner Secretary Kekhrievor Kevichusa para koise, Nagaland para textile sector te bodli hoi kena age barhabole umid ase aru awardees logot industries aru commerce laga department logote mil milap kuri kena textile sector tu dangor kamyab kuri dibole onurodh kurise. Padma Shri Awardee 2023 Nihono Suri jun para program te jug loise, tai para sobse uja civilian award pabole tai laga mofusal tu janai dise aru awardees logote jiban te sobse bhal hobole na rukhi kena mehenet kuribole bi mon uthai dise. Director of Industries aru Commerce A Temjen Jamir para tai laga keynote address te koise, Ministry of Textile para award tu 67 categories te criteria khan design, techniques, materials aru traditions khan sai kena dise. Aru Nagaland Board of School Education para janai dise, etu para Nagaland State Entrance Examination, NSEE, 2023 tu paramedical, agri aru allied degree courses karne May mohina 17 tarik te rakhi bole ase. Etu para koise exam karne questions tu etia thakia NBSE laga syllabus, class 11 aru 12 science stream para banabo aru multiple choice question, MCQ, ekla hobole ase. Board para koise ki admit cards tu online para download kuribole paribo aru etu din tu pasu somoi ekta di janai dibole ase. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. President Droupadi Murmu para civil servants logote manu khan laga khushi aru ichha aru inclusive unnoti laga bhabana te kam kuribole onurodh kurise. World Malaria Din tu Nagaland pura te manaise. Commissioner Secretary YK Khedo Sema para koise, Nagaland para malaria cases tu 2009 te 8489 thakia para 2022 te khali panchta te namai dise aru Parliamentary Research and Training Institute for Democracies, Lok Sabha Secretariat para 2 din rakhia orientation program tu legislators karne jorkar kuri ase. Aru aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase, apni khan sob karne bhal rati hobi.